lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi ten-muqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wasif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-aɣ. Tcudd-d si yal tama, ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra. Ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. S leɛqel kan da. Rju ttṣubbu wara. Atan uxxam-im ajdid. Am akken ur t-ssineɣ ara. Ḥemmleɣ amkan-agi. Yesɛa lḥaǧa ur ẓriɣ ara d acu-tt. Amer imi dagi nemyussan. Amer ahat, ih. Ussan-agi s-nekker mliḥ i umkan-agi. Ad d-awiɣ atraktur. Neqleb akk tibḥirt-agi. Ihi ay d-awiḍ iwtal? Daya, d iwtal. Am d-awiɣ iwtal, yerbeḥ. Nernu taɣaṭ, ad nsu ayefki lɛali. Ih, d-rnuɣ même aqjun amecṭuḥ. Ih, d-rnuɣ tiɣrasin n tzizwa. Ad tt-nexdem deg tiɣiltin. Wali, seg wasif alma d tiɣiltin ufella d ayla-nneɣ. Acu kan, ilaq ad s-nekker. Ama tebɣiḍ si tura? Ala! Asmi ara tekkseḍ lqecc-agi-inem n teslit, asmi ara telseḍ les bottes, imir ara nexdem. Ha, kan ḥerca. Acu da? Yak nenna-d ad nexdem kullec akken. Ha, dagi tugareḍ-iyi. Amecṭuḥ-inna, awit-t-id syagi. Ah, tagala ad tettquddur. Wa d tadimt-is. Rju ad tt-nzeyyer kan. Awi-d, awi-d. Tagi ad tt-nejmeɛ i nekkni. Aql-ik ala tettusuḍ. Ḥliɣ a sidi. Bḥebḥeɣ kan cwiṭ d aya. Ata. Voilà. Yeqqur uqerruy-ik. Ur tettaɣeḍ ara awal. Acḥal iberdan i k-qqareɣ ur tteffeɣ ara ɣef zik lḥal. Ad terǧuḍ mi d-yuli yiṭij, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Ssuq d ṣṣbeḥ a Baya, ur neqḍi lerbaḥ futent i ttjur-ina, mu tetteswa ara kan wara t-yeswa. A mačči d annect-nni. Xas teffɣeḍ zik, ad tenseḍ lḥaǧa yeḥman s ufella. Agi tɣelbeḍ-iyi cwiya, voilà. Ad tedduḍ ad teqḍuḍ cwiṭ deg la ville, neɣ? Atni d lehdur imeɛnen. Awi-d aruki. Ananna-k thegga. Wa ẓriɣ, ccɣel-agi umerreḥ, daymen twejdeḍ. Anda-tt tura tillatin? Tṣeddaḍ-tt. Wellah ara. Attan. Kkes-itt akk. Asalu. Ina. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. I d lxir kan. Takeṛṛust-agi. Ayen ur tt-tettawiḍ ara i Krim? Atan nekkni tella tagi. D iɣimi kan i teqqim. Ur s-ttarraɣ ur qrib ur ɛla ḥal. Asmi ara d-temmekti ayen texdem tmeṭṭut-is deg-i, ad twehmeḍ deg ucmumeḥ i sɛan medden. Dɣa ɣef wayagi-nni ilaq ad tt-tawiḍ. Anan ilaq ad nili am nutni. Yelha ad tqableḍ ccer s lxir. Mazal ḥwaǧeɣ-tt. U yerna mazal seg-s rriḥa n baba. Ussan-agi ad tt-id-reqqɛeɣ, ad tt-id-rreɣ d tajdiṭ. Xzu cciṭan a Salem. Telha tegmat. Ass-agi-nni ad tafeḍ, azekka ad k-yaf. Asmi ilaq ad t-afeɣ ur t-ufiɣ ara. Ufiɣ-kem ala kemm d Ṛebbi. Lḥemdullah tura. Idammen ur ttuɣalen ara d aman. Ih. Wagi d lfal n lxir. A Salem, win ur nesɛi tagmat, meḥqur. Ad s-tt-nerr a sidi. Amen deg lebɣi ad s-tt-nerr. Tura ssiwel i Ɛqicu ad tt-in-inher ar la ville ad s-tt-rreɣ. D aya? Atna d lehdur imeɛnen. Ok. Kemm ara tebɣuḍ kra yeshel. Aha, ih. Tagini ad tt-awiɣ s axxam. Ok. Iyyan. Iyyan. Iyya. Lbaṭaṭa i tettuɣ-tt-in. Ha-tt lbaṭaṭa n Sekkura, ha-tt. Llan mi tebda temɣer, ur tt-walaɣ ara. I cufla, yiwet tkelya terẓa aqerruy-iw ɣef cufla. Cuflur ɣur-m lḥeqq. Azekka, ncallah, ad kem-tt-id-awiɣ. Ihi ma tɛedda-d, ad s-iniɣ azekka ad d-tafeḍ, ncallah. Yerbeḥ. Lḥaṣun, ǧǧiɣ-am lehna, Nna Sekkura. Ruḥ tayeḍ a mmi. Ad neqqim cwiṭ ad tebbuḥruḍ. Hayda. Kif? Ba, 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 ma, man. Ah, ya Ṛebbi ḥnin. Ala, mačči fell-ak, mačči d kečč. Leɛqel-iw iruḥ ar Baya-nni tameɣbut. Ani tuɣal-d? Xaṭi, ur d-tuɣal ara. Walaɣ taqcict ar ṭumubil. D Ḥakima, kkes-itt, ffer-itt. Baya, tqeddec ɣur-s. Ala, ur tqeddec ara ɣur-sen. D lmuḥal wannect-agi. Steqsaɣ akk sya u sya. Medden akk nnan-d d yelli-nsen. Anef-as. Anef-as. S uɣummus. Ḥasan, ffeɣ i lbir s uɣummus. Ad yili Ṛebbi yid-s kan d aya. Ad ruḥeɣ ad k-d-awiɣ ad tesweḍ. Nna Sekkura! Ḥǧila! Akka, attan Ḥakima. Ḥakima. Ya yelli, Allah ibarek, d tameṭṭut, Allah ibarek. Allah yesselmek. Amek telliḍ a yelli, tmelḥant? Ça va? Deg wasmi tesɛiḍ 3 snin neɣ ma 4 snin ur kem-walaɣ. Attan tura 10 snin di leɛmer-is. Allah ibarek, d tameṭṭut, Allah ibarek. Annaɣ a weltma taɛzizt, teǧǧiḍ-iyi. Ayen ḥebbreɣ fell-am, nniɣ-as ad fell-ak ad tt-yuɣen Ṛebbi ccafuɛa-s. Deg wasmi yemmut Dda Maǧid ur d-tḍalleḍ fell-i. Nniɣ-as dayen tettu-yi. Ah, mačči d tiǧǧin i kem-ǧǧiɣ. A zzman i ɣ-yeǧǧan i snat. Yaxi teẓriḍ ttrebga-m-ik. Tekker ṣṣbeḥ ad tt-awiɣ ɣer lakul, ad tt-id-rreɣ ɣer ccɣel n wexxam, asewwi, tarda, dɣa ass iɛedda. Ula d lqeḍyan d Ɛebd Lqader i d-iqeṭṭun. S tidet, dayen, d lmektub akka d-qqareḍ. Dayen. Kul ass qqareɣ-as ad nruḥ a nanna Sekkura. Deg wass ar wass armi d ass-agi i k-kteb. Nniɣ-as tura ass-agi lukan si ḥedd-amek. Wellah ar tekcem tiwwura n lǧennet. Tesferḥeḍ-iyi-d. Akka. Yerna cedhaɣ-kent. Ula d nekkenti ncedha-kem. Ula nekk cedhaɣ-kem a Nna Sekkura. A tamelḥant, a taɛzizt. Acu i yi-ǧǧan ḥemmleɣ-kem? Acu i yi-ǧǧan fell-am? I kemm a Nna Sekkura, ça va? Ur thelkeḍ ara? Mazal teṭenṭuneḍ kan akken am zik? Ṭenṭuneɣ kan. A tura xas lliɣ helkeɣ neɣ ɛyiɣ, aql-i ḥliɣ di lferḥ mi kent-walaɣ. Ad s-teɣzi leɛmer-im. Tamelḥant. A Baya, i lukan ad tṣubbeḍ dagi, atan la tḥuna aya ad tedwer. Tesɛiḍ iṣurdiyen ɣur-m, neɣ ulac? Ih, llan, lameɛna, wellah ma bɣiɣ ad qqimeɣ dagi. I meɛna nekkini ar tẓebbujt ara ruḥeɣ, sɛiɣ yiwen ukelyan, ssin akkin ad d-kkeɣ fell-am. Ih, awi-yi yid-k. Wellah ar bɣiɣ ad beddleɣ ciṭuḥ, bɣiɣ ad yi-d-iwet ciṭuḥ ubeḥri n lebḥer. I yerbeḥ, ad kem-serseɣ ciṭ n lebḥer, ad qerbeɣ ar ukelyan, ad as-fkeɣ cwiṭ tamment, ad d-kkeɣ fell-am, a nruḥ. Atan amek. Ɛadel, uɣal-d, uɣal-d. Ad nruḥ qbel ar tḥanut ad d-nawi cwiya lxeḍra, ad d-nuɣal. Anita taḥanut, tin iwsawen-ihin? Tin iwsawen. Ihi ad nemlil Roza. Attan dɣa Roza. Roza! S leɛqel-ik, tqerḥeḍ-iyi. Anda i tetteddum akka? Nteddu ad tedduḍ? Ih, ad dduɣ. Bye bye. Bye bye. A madame, ad kem-sseqsiɣ dqiqa. Nɛam. Les sixièmes année ɣran ass-agi? Ur ɣran ara. Ayen? Usan-d ṣṣbeḥ ay lwacul, ccix-nsen d amuṭin, nerra-ten. Ayɣer? Ala, steqsaɣ-d kan. Ih, ma yella kra nezmer ad kem-ɛawneɣ zzi-s. Xaṭi, ṣaḥḥit, tanemmirt-im, ɛṭakem ṣṣaḥḥa. Tanemmirt-im, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, ruḥ di lehna. Yesselmek, ṣaḥḥit. Aya ɣayli. D lawan ad nruḥ ihi. Neǧǧa-yam lehna. Tamelḥant. Ruḥ d tayeḍ a weltma. Ya ɣayli. Azul fell-awen. Azul, merḥba yes-wen. Allah yesselmek. D arraw-im wagi, Allah ibarek. Anɛam, kagi d arraw-iw. Tamelḥant. Zem tefka tateffaḥt. Ax a yelli. Ax a ula d kečč tesɛiḍ lḥeqq-ik. Ɛṭakem ṣṣaḥḥa. Selmak. Ur yi-d-tenniḍ ara ismawen-nsen. Tagi isem-is Roza, d tamenzut-iw, ma d waki isem-is Ɛadel, d amaẓuẓ n yemma-s. Yecbeḥ aṭas yisem-im a Ṛuza. Ṣaḥit a nanna. D acu am d-uzneɣ? Efk-iyi-d kilu n ṭumaṭic, ternuḍ-iyi-d kilu ifelfel akked kilu lbaṭaṭa. Yirbeḥ. Ɛelxir fell-awen. Ɛelxir lɛafya. Leɛnaya-m a Nna Sekkura, ma yi-d-tefkiḍ tamuqint n leḥcic. Yirbeḥ. Ṣaḥit. Ṣubbet. Yya, yya. Yya. Yya, yya. Tadara tawwurt. Haya. Atan baba-m. Ruḥ a papa. Ass-agi ur teɣri ara tbaḥat-iw. Acu txedmeḍ ihi? Ur teẓriḍ ara baba? Yax nruḥ ar uxxam n Ṭaṭa Sekkura. Yah. Ih. Tameṭṭut lɛali. Amek tettili dɣa? Attan kan akken am zik, teznuzuy lxeḍra. Lxeḍra. Ruḥ a yelli ad teɣreḍ tura. Ah, yemma, azekka ur sɛiɣ ara les devoirs. Ḥakima. Maɛlic, maɛlic a yelli, ruḥ, ruḥ, xas ur tesɛiḍ ara. Ruḥ ɣer acu ad teɣrem azekka, révise acu ad teɣrem azekka. Ruḥ a yelli, ruḥ. Maɛlic. Ruḥ, allez. Tɣaḍ-iyi teqcict-agi. Acu i tt-ixuṣṣen? Ah, neɣ temmektaḍ-d yemma-s mi akka truḥ ar Nna Sekkura, neɣ acu? Ah, ula d kečč. D nekk i d yemma-s. Ah, ɣur-m ad tettuḍ ihi. Daɣen d nekk i d baba-s, a madame. Ur ttuɣ ara. Lameɛna ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Tɣaḍ-iyi. Bɣiɣ lukan tesɛi gma-s, ad telɛeb yid-s, ad ɣren akken, ad qqimen akken. Nettat meskint deg mi ara d-tekker weḥd-s. Ḥǧila, nehder yakan f annect-agi acḥal ayagi. Annect-agi yettas-d s lirada n Ṛebbi neɣ xaṭi? Subḥan. Lameɛna, asmi d-tewwi Ḥakim acu i yi-d-tenna? Ad iyi-texdem akken i m-yehwa. S tidet. Ihi tura, zemreɣ ad xedmeɣ akken i yi-yehwa. Aywa, ruḥ ad testeɛfuḍ. Xas ruḥ ad testeɛfuḍ. Han tebdiḍ daɣen ad tettxerrifeḍ daɣen. Acu kem-yuɣ? Wallah, ad ttxerrifeɣ. Ihi, ṛṛay atan i tqerruyt-iw. Iyya. Iyya. Ssalamu ɛlikum a Krimu. Amek tettiliḍ? Sani? Acu i k-id-yewwin diɣ ass-agi? Sani? Ala, ala, d lxir kan. Ana diɣ ula d nekk heddreɣ kan. Acu ara tiḥwijeḍ ar ɣur-i? Mḍer uqerruy-ik txedmeḍ. Tesɛiḍ lalla-k. Nekk xedmeɣ kan ayen i ilaq ad xedmeɣ, d aya. Tura yewwi-d Rebbi d kečč i yeḥwaǧ. Acu ara ḥwaǧeɣ ar ɣur-k nekkini? Lḥemdullah, ur sɛiɣ ur d iyi-ixuṣṣ. Yeẓra d acu i d-yewwin. Ax, ṭṭef. Ṭṭef. D tisura n tkeṛṛust deg umɣar. Ẓriɣ ɛzizet fell-ak. Wwiɣ-tt deg teswiɛt n ḍḍiq, ma d tura dayen. Jmeɛ-itt. Uɣeɣ-d yiwet nniḍen. Yuɣ-d tayeḍ nniḍen. Tfuha taga n wanibawen. Ur ẓriɣ ara kečč daymen akka. Yella umɣar yezga yettweṣṣi-aɣ-d ɣef tegmat. Yella yebɣa-yaɣ ad nili nezdi. Mi kečč akka ttwaliɣ. Berka tifuḥit-ik, berka. Tɛedda ɣef tsarut, attan tsarut. Ṣaḥ. Tanemmirt a Krimu, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yuɣ takeṛṛust. Yerbeḥ babbeḥ, yesɛa taqlaḍt. Ruza, Ruza. Acu? Tekfiḍ leqraya? Ur kfiɣ ara. Lameɛna bɣiɣ ad nelɛeb cache-cache. Cache-cache? Ɛni tebɣiḍ ad k-tneɣ yemma? Déjà aql-i ur fukeɣ ara leqraya. Iya, nelɛeb kan s leɛqel kan n ping-pong. Nniɣ-ak-d aql-i ur fukeɣ ara leqraya. Ad ddmeɣ ṭunubil. Rǧu, rǧu, ad k-tt-id-fkeɣ. Yeɛni ad leɛbeɣ weḥd-i? Iya, ad nelɛeb. Ɛadel! Acu akka ken-yuɣen akka? Ɛni tebɣam ad tesseɣlim le plafond? Zwar kečč zdat-i ɣer ṣṣalun ad teɣreḍ. Rnu-d kemmini, ddem-d leḥwal-im, truḥem s ṣṣalun. A yemma, d netta i d-iruḥen ar ɣur-i, yenna-k iyya ad nelɛeb. Rnu kemm jmeɛ leḥwal-im, ternuḍ s ṣṣalun ad teɣreḍ. Ɣiwel. Yerbeḥ. Aḥǧi. Sel, sel. Sel acu s-yenna Shakespeare di tceqquft umezgun n Jules César. Acu s-yenna? Yenna-yas, annuz d weḥnunef-agi n yeqjan ittacar tanefsit n yergazen d zzux ur nemɛin. D awal neɣ qqim kan. D awal. Baba. Acu a tabaḥant? Ur fhimeɣ ara l'exercice-agi. Awi-d ziɣ ad nwali. Teẓriḍ anda yella baba-m, Lucia, tagadeḍ, a? Ḥemmleɣ-k a baba. Ḥemmleɣ-kem ula d nekkini. Wali, wagi, atah, tagi, wagi d, isem-is, d tehri. Tusemma d lɛerḍ, lɛerḍ neɣ tehri. Ma d wagi, d ṭṭul, d teɣzi. La d-qqaren belli teɣzi-agi txeddem sin iberdan n tehri. Amek ara d-tafeḍ teɣzi? 36 fi 2. Hay wallah, twalaḍ, ahan twalaḍ dagi, timarka d 36. Ṣaḥit. Umbeɛd, lmasaḥa-yagini, i wakken ad tt-id-tafeḍ, amek ara txedmeḍ? Ṭṭul fi lɛerḍ. Gedha-k, twalaḍ? Azzel, ɣiwel. Ṣaḥit a baba. Ula d kemmi ḥemmleɣ-kem a yemma. Ula d nekk ḥemmleɣ-kem a yelli. Azzel, azzel, allez, azzel. D tuḥrict, Allah ibarek. Lḥemdullah ya Rebbi. Ɛebdelqader. Ad testafiḍ azekka, ad nruḥ ɣer notaire? Acu d-yewwin? Ayɣer? Ɣef wacu ara nruḥ ɣer notaire? Ɣer notaire, yella wugur? Tura ad k-d-iniɣ acu yellan. Bɣiɣ ad k-sserseɣ axxam-agi akked tḥanut ɣef yisem-ik. Ayɣer? Aql-aɣ akkagi yelha akken nella. Ɣef wacu ara d-tesserseḍ la villa ɣef yisem-iw? D acu n tiktiwin-agi mi keččmen s aqerruy? Akka i bɣiɣ. A Ḥǧila, teẓriḍ belli wagi d ayen i d-twerteḍ ɣer baba-m. D ayla-m, mačči d ayla-w. Ilaq ad yeqqim d ayla-m. Ẓriɣ. Lameɛna keččini neɣ nekkini kif kif. Teẓriḍ a Ḥǧila, nekkini xeddmeɣ akken tebɣiḍ. Ttedduɣ-am di lebɣi. Ih, ma twalaḍ akka, yerbeḥ. Akka i bɣiɣ ihi. Azekka nruḥ. tura gma-k mi ɣ-d-iwwi aɣerrus-inna ɣer da, ad d-iniɣ dayen ur t-yeḥwaǧ ara, yuɣal d amɛellem. Atan mačči d aɣerrus, d rriḥa n baba. Akka. Ma yella netta ur yeẓra d acu d azal-is, nekkini ẓriɣ d acu teswa. Argaz yettxemmim ɣef icaṭuten, nekkni yewwi-yaɣ-d aḥelyiw-inna ɣer da. Ih, ahat iḥseb-aɣ d dibara. Tura ayen ur yeḥwaǧ ara yella wanda yers, ad ɣ-t-id-yawi ar da. Ṭa, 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 ṭa. Err-d ciṭuḥ nnefs, err-d. Tcufeḍ-iyi aqerruy-iw. Dayen tura, fkiɣ-as takeṛṛust asmi tt-yeḥwaǧ, tura dayen yerra-yi-tt-id. Ifukk wawal. Yernu akken yebɣu yili lḥal, d gma, yella wacu ɣ-icerken. Ah, d gma-k. A lukan i k-yeḥsib d gma-s, ilaq atan yuɣ-ak awal asmi s-tenniḍ ur ttaɣ ara tinna. Netta yexdem ṛṛay uqerruy-is, tura keččini qaḥqa d gma. Ah, ya Ṛebbi, amer mačči d tasarut-agi i d-yewwi, tilaq atan ddiɣ fell-as s rkulat, ad rẓeɣ akk iɣsan-is. Ihi lukan ad k-d-rnuɣ tayeḍ, yewwi-d lalla-s armi d da. Lukan di tefhimt s annif, ilaq ad tṣubb ad tsellem ɣef ulwes-is, nettat terǧa-d dinna ar zdat, netta tceyyeɛ-it-id ar daki i wakken ad d-yawi liqin. Ur d-tewqiɛ ara lmeɛna deg-s. I tḥesbeḍ din kini d agudid, ad tezzin fell-i yizan. Ini-yi-d, ansi d-yewwi idrimen s wacu d-yuɣ takeṛṛust-nni? Iban belli d akal-nni d-yeǧǧa baba-k i yezzenzen s ad d-yawi idrimen. Ya Ṛebbi, amer ad yexdem tagi. Ya Ṛebbi, amer ad yexdem tagi. Teẓriḍ, terwi fell-as, tebra ar d-yeddu netta d wakal-nni. Lukan di teḥriceḍ, ula d keččini ad truḥeḍ ad tẓedmeḍ fell-asen, ad teẓreḍ d acu sserwaten, ula d keččini meqqar ad d-tawiḍ liqin. A yemma, fukkeɣ l'exercice-nni n rryaḍiyat. Wali kan ad waliɣ. Awa, waqila ur tṣeḥḥa ara. Akka i k-d-tenna ccix-nneɣ ad nexdem. Wari-as i baba-m, netta i yessnen les maths. A baba, ẓer-d kan ma iṣeḥḥa. Ur stufaɣ ara a yelli, aql-aɣ qqareɣ. Dɣa keččini, tekfa ddunit ma tusiḍ ad s-twariḍ ciṭṭaḥ i yelli-k. Ax kan, ahan yewweḍ-d umisaj. Ay, tagi d tameddakelt i Fuziya. Ad teqqar qeblen-ten-id si Kanada. Dɣa kulci mebruk fell-asen. Amek i nekkni, yaxi dossier-nni neɣ déposé-t? Bien sûr. Wa nruḥ a Kanada? Ad nruḥ ncallah, yum mliḥ, ad nruḥ. Učči way, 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 ad nruḥ a Kanada. Učči way, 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 ad nruḥ a Kanada. Učči way, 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 ad nruḥ a Kanada. Ah, tura dayen, kemmlet leqraya-nwen, yak? Ɛelxir a ṭaṭa. Ɛelxir a yelli. Ɛelxir a yelli. Rǧu ad m-fkeɣ taččint. Ɛni kul ass? Ad tt-terreḍ ar ukarṭabl-im, ad teččemt ma ad teffɣemt ar ssaḥa. Ax a yelli. Ṣaḥḥit. Ḥeqqa ur m-d-nniɣ ara. Acu? Ussan-agi ad nruḥ ar Kanada. Amek Kanada? Ih, axaṭer tameddakelt n yemma fkan-as l'OK. Iyah. Ih, ula d baba atan yessers adossier. Aql-aɣ nettraǧu. Acu, ad truḥem merra? Ih, nekki d baba d yemma akked Ɛadel-nneɣ. Kanada tebɛed mliḥ. Meɛna tecbeḥ aṭas. Ncallah kan ad afeɣ yiwet am kemmini dinna. Ncallah a yelli. Taɛzizt. Ncallah a yelli, ncallah. Dda Krimu? D netta s timmad-is. I kemm anta kemm a lalla? D tameṭṭut n Salem-nwen. Safi, ɣef wudem-agi i yerẓa awal n dadda-s. Ayen ɛni yella kra yellan? Ayen, d acu i yellan? Ad yili tura umɣar, ay yerwa amɛebber daxel uẓekka-ines, yettleqlab yeqqar mazal, mazal kan ad d-iḍegger timedlin. Ad ḥeznent yessi-s n laṣel. I nekkini ɛni? D acu i yi-ixuṣṣen? Ur kem-ixuṣṣ wara, ur kem-izgil wara. Yessusef-ikem-id wasif-agi, netta ijmeɛ-ikem. Meɛna, d netta, d netta ur nesɛi ara nnif, ur yewwiḍ ara d argaz. Ad d-iniɣ ɣezzif yiles-ik. Nekkini ala ayen yelhan i s-heddreɣ fell-awen. Ḥaca-m, ḥaca-m. Ad amrar i iɣezzifen, ulac win ara kem-ideqqmen. Xẓer kan. Lḥecma, leḥya, la ddin Allah. Ma d gma-k i tettnadiḍ. Atan dihin. Nekk kfan lehdur yid-k. Lehdur-im d tamagert. Aṭas i tɛeṭṭleḍ dagi zdat-i. Ecc akkin ay abeɛɛuc! Ecc akkin-a! Fulka nɛel. Yerra-t d Marikan. Ay Aruki, s leɛqel, a? Tagi i d-yewwi. Voilà. Ruḥ s axxam direct. Ihi, ula d lepnu ilseq-it ɣef uxxam. Ad yerr tiṭ, nuẓa d acu tarwa-nni zeɛma. Ya Krim, lɛeslam, ça va? A Baya, aseggas d lqahwa i Krimu. Ala, lqahwa-nwen semmumet, yugi-tt wul-iw. D acu i k-yuɣen d lxir kan? Ɛni yella wacu i k-d-nnan? Ha? Ay daymen akka tennirviḍ. Aql-iyi d gma-k. D gma. D gma zik-nni. Uma tura, kul yiwen yessali i yiɣẓer-is. Ya. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ya Ṛebbi, efk-iyi-d leɛqel. Meɛna ma nɛac ad tezzi ssaɛa. Yak. Baya, acu i kem-yuɣen d lxir kan? Baya, hḍer, d acu i kem-yuɣen? Yella wacu i m-d-yenna Krimu? Baya, ur tteffer ara fell-i, ttxil-m, hḍer. Hḍer. Baya. D acu i kem-yuɣen? Baya. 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 Baya, hḍer. Baya.